Коронавирусӕй рынчынтыл Цӕгат Ирыстоны бафтыд 70 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 8105. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 1285 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны 646, ковидимӕ 74-ӕй, реанимацийы 54 адӕймаджы аппаратты фӕрцы улӕфынц 15-ӕй. Республикон клиникон рынчындоны ныртӕккӕ ис 501 адӕймаджы. Коронавирус дзы ис науӕдз иумӕ реанимацийы хайады фӕндзай авд рынчыны. Аппараты фӕрцы улӕфынц цыппӕрдӕсӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны та дыууын ӕхсӕз сывӕллоны ӕмӕ 12 хистӕр кары адӕймаджы. 22 сывӕллон ӕмӕ дӕс хистӕрмӕ рабӕрӕг кодтой коронавирус. Рахизфарсы районы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис дыууын адӕймаджы. Тӕссаг низ дзы рабӕрӕг фарастмӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕмӕ социалон дистанци ӕххӕст кӕной. В настоящее время в республике действует третий этап снятия ограничений. Обязателен для соблюдения гражданами республики масочный режим. Масочный режим обязателен для соблюдения во всех общественных зданиях, сооружениях, а также на автотранспорте. Кроме того, мы настоятельно рекомендуем соблюдать социальную дистанцию. Это полтора метра между гражданами. Также на объектах при проведении массовых мероприятий, которые все-таки у нас имеют место быть, это траурные и торжественные мероприятия.